my lord. Panjile. Sila. Kumkani. Hayi man uyangcola man. Kumkani yazi kumkani sometimes irasta xa lizifilisha happy. Panjile ndiyafunda apha kunka crafter apha. No special nje nguwe mntakasisi. Panjile. Ndifunda kunka crafter apha. Sorry my lord. Hayi man intoni wa fresh. Kaloku koko uniphele drink kusasa. Koko ndithe dlwefo ndinimini yonke. Andiyazi kwenzeka ntoni emzimbeni. Jonga you can have another one. Sila my lord. Hey zimnandi kumkani and ndiyabona zifaka ifreshness engayazi. Kaloku njinji jonga kaloku njinji yimofaya lena. Sila ya. Kutheni ngathi yasithi xa sibulisana kumkani mofaya. Uciba intoni yimofaya yidrink yamarasta lena phansi. Ya ndiyawubona nomlilo Ya. Uyayazi bayenziwa ngubani? Le ntwana uDJ Sbu. Don't lie. Don't tell me about Ras Blessing lo. Ras Blessing jonga. uDJ Sbu besisandomncibisa isiphengwelo I think in last month. Ndiyakhumbula simncibisa isiphengwelo ukhona Perasta mfana emzini yidrink yamarasta lena. Yamona ukhulisa idlelo. More especially ke njinji la marasta ufumaniseke angathanda uphafa. Sila my this lord. drink wena Panjile. It's not just an ordinary drink. It's a drink njinji to ignite your mind. Iyaxe. Umzekelo also nami njinji ndisela only xa ndifunda kunka crafter. Yabona I can't read kunka crafter besides ukusela imofaya. That's why amanye amarasta sithi mofaya kunka. Mofaya ilento ndokubuza ba kutheni ngathi inxulumene nento zethu nje rasta. Hayi rasta inantsika wena kumkani. I-energy drink Mbezo yalapha eMbezo. Yakhumbula kumkani zininzi into ezilapha eMbezo. From ekutyeni ezimpahleni buyakhumbula i-knickknacks. Zenziwa ngunantsika unikela undelele unantsika ubhambatha plus nenantsiko nanku uyambona umacunge mosuthunga izihlangu. Sila ndiyabona ba kuyazanya. So amarasta diverse amarasta uyawazi nawe ke mna ke ndikwecala le wisdom ke mntakwethu and ndizayifumana iNobel Peace Prize kulonyaka Panjile ndizimisele. Uyaziva mntakasisi uyaziva hayi mna ndisebenzela towards isiphengwelo esinavy ngoku kumkani andifuni nezo Nobel uzasifumana. Kumkani yayazi kumkani ndithenga ixesha ungekho ndazijongela abantu ndifumane iqithiqithi apha kwikunka crafter. Ndifumane iqithiqithi apha obukhe wafunda. Sila kumkani. You know I like to encourage irasta elifunda kunka crafter. Sila my lord. Ithi ikhona kwenye indawo ethi readers. Alitazi. Uyafunda bosinjinji. Ndiyafunda xa yakho ndisibele kumkani. I'm impressed busathini. Mamela kumkani ndifumene enye into ewe bendikhe ndayithi check lena ka Ras Blessing. Andayihoya. Ndabhaqana lento ka Ras Bambatha. uRas Bambatha the first black guy eyaqale yazenza inyama enesigqumathelo. Yathi xa ibizwa ngamangisi kwathiwa nguBerger kuba bengakwazi ukuthi Bambatha. Mamela kaloku Panjile back in the days you had to hide inyama xa uyitya. So ke ngoku yena ukumkani he took isonka just to cover fondoni ingabonakali kumkani in the public. Ithi xa igqitha kumkani phake ngoke kumkani it's a very debatatious book lena. Ithi xa isihla phana kumkani ithi xa isihla phana kwathiwa ke ngoku kuBambatha nguBerger kuba ke ngoku kumkani kwathiwa Bergerking. Njinji ufundile. So ngenye yeshop zamarasta uBergerking kumkani. Panjile there's a lot of entities and companies that are owned by uburasta amarasta. You know what I wanted to do Panjile? Ndifuna ufusa inantsika kuthiwa intoni lento mntana emayithi inantsika Panjile ndifuna uvusa inantsika idancehall entsha ngapha emnansikeni ekuthunge wena mntakwethu because I see ikunka crafter could go to the world Panjile ibone ngabantu ifundisa abantu. So I was thinking of that when mntana emayithi kumkani yazi ndingakuncedisa ndingakulandela kumkani. I liked man into yobana apha eMbezo kukho abantu abaphume izandla njinji Ras Blessing aba benza imofaya uDJ Sbu nalena uBerger noKing. Mamela njinji we are very powerful and the wisdom yethu kumkani is not wisdom yalapha emhlabeni because ikunka crafter if you read Panjile you become very sharp in things. You become very ufana neblade kumkani engathi sandolwelwa ngoku kumkani ke yazi mina ndithe xa ndiyijonga into yokunka crafter ndavelelwa ingqondo yoba mani mna kule veki zayo manje sinxityiswe sinye isiphengwelo ndifunda apha loo nto. Uyinxibiswe phi?
ndinxityiswe hayi ndithe xa ndibona i-wisdom yam endiyifumana ndiyabona uba ndisifanele kaloku wena mamela ba uyakhumbula usandomosha kule veki pheleyo and phanjile undihlaze ngendlela yokuba